Mae ymgyrch Snap yn galluogi defnyddwyr ffyrdd ledled Cymru i helpu gadw'n ffyrdd yn ddiogel. Mae'r ymgyrch hon a gynllunwyd yn wreiddiol mewn partneriaeth rhwng Partneriaethau Camerâu gan WELSH a Heddlu Gogledd Cymru yn ymateb yn uniongyrchol i adborth gwnaeth heddluoedd ledled Cymru ei dderbyn gan gymunedau. Mae ymgyrch Snap yn golygu y gellir cyflwyno fideos o droseddau moduro i heddluoedd Cymru sy'n ein galluogi i gymryd camau gweithredu, newid agweddau a delio gyda'r rheini sy'n peryglu yn diogelwch ar y ffyrdd. Datblygwyd hyn ymhellach gan Heddlu De Cymru a gan WELSH ac o ganlyniad mae cyflwyno fideos yn broses syml. Mae porth ar-lein sy'n hawdd ei ddefnyddio yn golygu y gellir lanlwytho a chyflwyno recordiau drwy broses syml. Mae hyn yn ein galluogi i dargedu'r pobl sydd yn gyrru'n y beryglus a lleihau nifer o ddamweiniau angheuol neu ddifrifol sy'n digwydd ar ein ffyrdd. Mae ymgyrch Snap yn berthnasol i bob defnyddiwr ffordd beiciwr, beiciwr modur, marchogion, gyrwyr ceir a faniau. Os oes gennych gamerâu dashfwrdd, yna gallwch chi'n helpu. Drwy gefnogi'r ymgyrch hon, rydych yn atgoffa'r pobl hynny sy'n gyrru'n beryglus nad oes unman iddynt guddio. Helpwch ni i gadw ein ffyrdd yn ddiogel drwy anfon eich fideos atom.